E tusa mea tonu na tutupo lo tusia tusia mamona. O stasi mo mau ya Yesu Keriso. Ona wa o mai tau whasese. O ia o lo te mau te nono na tau whasese. Ona wa o ngo se mai lei. Ui a whapapole ui. O lona whaalata ua o popole ai. O le tātali. O sa i le peti le ka le sia le tua. Ua ta whaia mea uma sa te mawhaia. Sa te talo fwoi tangata mo ia. E tani mai le li, e tātou te talo. E tusa mau tātou whātutua. Tama whalalangi. Ua tau tala lo matali i o alema. Ina tau whasei tangata. E mwhae e le fili o le tua. Ana whaatino lo na mana i lungo i lātou. Whaamuli mo le tama. Mātou te talo. Ia umai o ia i le mala malama le moni. Ia whata tonu o ia i le mana, ma le pule o le atua. Ia le atua sa ili, e whaaleanga le kalesia.